Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Tuan, puan, bapak, ibu, saudara dan saudari sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung tausiah atau mudzakarah kita mengenai salat adalah amal ibadah yang sangat penting dalam kehidupan seorang muslim dan mukmin di dunia ini. Dalam kesempatan kali ini kita akan membincangkan penjelasan kedua, yaitu perintah salat adalah langsung dari Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanpa perantara dalam malam Al-Mi'raj. Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitabnya Fathul Bari mengatakan, Al-Bukhari menyatakan bahwa sesungguhnya peristiwa Mi'raj Rasulullah ada dalam malam Al-Isra. Perkara ini bermakna bahwa Al-Isra dan Al-Mi'raj berlaku dalam satu malam. Ada beberapa perbedaan pendapat ulama mengenai peristiwa Al-Isra dan Al-Mi'raj. Ada yang berpendapat kedua-duanya berlaku dalam satu malam dalam keadaan Rasulullah SAW terjaga. Maknanya Rasulullah tidak tidur dan tidak dalam mimpi. Ini adalah pendapat yang masyhur di kalangan jumhur ulama. Pendapat yang lain, kedua-duanya berlaku pada satu malam dalam keadaan Rasulullah SAW tertidur. Maknanya dalam mimpi. Ada ulama yang berpendapat bahwa kedua-duanya berlaku dua kali dalam dua malam yang berbeza. Malam yang pertama dalam keadaan Rasulullah terjaga, malam yang lain dalam keadaan tertidur. Ada ulama yang berpendapat bahwa Al-Isra ke Baitul Muqaddas khususnya dalam keadaan Rasulullah SAW terjaga, manakala Al-Mi'raj dalam keadaan tidur, sama ada pada malam yang sama dengan Al-Isra atau pada malam yang berbeza. Al-Qadiyat dalam kitabnya Syarah Sahih Muslim mengatakan perkara yang betul dan yang kebanyakan orang dan pembesar ulama salaf dan kebanyakan ulama mutaakhir dari ahli fiqh, ahli hadis, ahli tauhid berpendapat bahwa sesungguhnya Rasulullah SAW mengalami Al-Isra dan Al-Mi'raj dengan jasad baginda atau dalam keadaan terjaga, tidak tidur dan tidak mimpi. Seterusnya, bagaimana sholat diwajibkan dalam malam Al-Mi'raj? Mari kita lihat hadis Anas bin Malik dalam Sahih Al-Bukhari nomor 349 atau dalam Sahih Muslim nomor 163. Hadis inilah hadis yang panjang yang di dalamnya ada beberapa peristiwa yang berlaku dalam malam Al-Mi'raj. Peristiwa pertama adalah sebelum Rasulullah naik ke langit. Rasulullah SAW bersabda, Furija'an sakafi baiti wa ana bi Makkah. Panazala Jibril fa faraja sadri. Thumma ghasalah bima'i Zamzam. Thumma jabitastin min dahab mumtaliin hikmatan wa imana. Fabraghahu fi sadri thumma atbaqah. Maksudnya, atap rumahku telah dibuka dan aku ada di Makkah. Peristiwa ini terjadi di Makkah. Lalu Jibril turun dan membelah dadaku. Kemudian Jibril membasuh dadaku dengan air Zam-Zam. Kemudian Jibril membawa bejana emas yang penuh dengan hikmah dan iman. Lalu Jibril menuang isi bejana tersebut ke dalam dadaku. Kemudian Jibril menutup dadaku. Pada peristiwa ini Rasulullah SAW disucikan zahir dan batin dengan cara kalbu baginda disucikan dengan air Zam-Zam oleh malaikat Jibril, dan kemudian diisi dengan iman dan hikmah sebelum menghadap Allah Subhanahu wa taala untuk menerima kewajiban sholat. Perkara dada Rasulullah dibelah oleh Jibril berlaku
2 kali. Kali yang pertama adalah pembedahan berlaku ketika baginda masih kecil dalam masa persusuan baginda oleh Halimah binti Abu Thuaib atau yang dikenal dengan Halimatus Sa'diyah. Kali yang kedua adalah dalam malam Al-Mi'raj. Ibnu Hajar Al-Asqalani mengatakan pembedahan yang berlaku 2 kali adalah yang benar. Al-Qadiyat mengatakan pembedahan berlaku 2 kali, yakni pertama pada masa baginda kecil dan yang kedua pada malam Al-Isra. Kedua-duanya berlaku di Makkah dan ini adalah perkara yang masyhur dan sahih. Pembedahan yang pertama adalah untuk membuang alaqah yang ada pada kalbu atau jantung baginda yang dikatakan kepada baginda pada peristiwa itu, ini adalah bagian syaitan dari kalbu engkau. Peristiwa ini boleh dilihat dalam Sahih Muslim hadis nomor 162. Pembedahan kedua adalah untuk mensucikan kalbu baginda dan mengisinya dengan iman dan hikmah untuk persiapan menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala dalam menerima perintah salat. Peristiwa selanjutnya adalah peristiwa kedua, naik ke langit dunia sampai langit ketujuh, dibawa oleh Jibril dan berjumpa dengan para nabi pada masing-masing langit. Tsumma akhadha biyadi fa'araja bi ila sama'id dunya. Falamma ji'tu ila sama'id dunya qala Jibril ya khajinis sama' iftah. Qala man hada? Qala hada Jibril. Qala hal ma'aka had? Qala na'am ma'i Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ursila ilaih. Qala na'am. Maksudnya kemudian Jibril memegang tanganku lalu membawaku naik ke langit dunia. Tatkala aku sampai ke langit dunia, Jibril mengatakan kepada penjaga langit dunia, bukalah. Penjaga langit dunia bertanya, siapa ini? Jibril menjawab, ini Jibril. Penjaga langit dunia bertanya, adakah bersama kamu seseorang? Jibril menjawab, iya, bersamaku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu penjaga langit dunia bertanya, apakah baginda diutus? Jibril menjawab, iya. Falamma fataha alauna sama dunya fa idza rajulun qa'id ala yamini aswidah wa ala yasari aswidah idza nadara qibala yamini dhahika wa idza nadara qibala yasari baka faqala marhaban bin nabi salih wal ibni salih. Maksudnya tatkala langit dunia dibuka, kami, kata Rasulullah, naik ke langit dunia dan terlihat seorang laki sedang duduk. Di sebelah kanannya ada satu kaum dan di sebelah kirinya satu kaum. Apabila lelaki tersebut melihat ke arah kanannya tertawa dan apabila melihat ke arah kirinya menangis. Lalu lelaki tersebut mengucapkan selamat datang Nabi yang soleh dan anak yang soleh. Qultu li Jibril man hadha? Qala hadha Adam wa hadhil aswidah ayyaminih wa shimalih nasamu bani wa ahlul yamin minhum ahlul jannah wal aswidatul lati ais an shimali ahlun nar fa idza nadara an yaminih dohik wa idza nadara qibala shimali baka. Maksudnya aku bertanya kepada Jibril, siapa orang ini? Jibril menjawab, orang ini adalah Adam alaihissalam dan kaum yang ada di sebelah kanannya dan kirinya adalah arwah anak-anak keturunannya. Kaum yang di sebelah kanannya adalah penghuni al-jannah, manakala kaum yang di sebelah kirinya adalah penghuni an-nar. Apabila baginda melihat ke sebelah kanannya, baginda tertawa. Apabila baginda melihat ke sebelah kirinya, baginda menangis. Lalu Jibril membawaku sehingga ke langit dunia. Lalu Jibril membawaku sehingga ke langit kedua. Peristiwa selanjutnya, peristiwa ketiga, baginda naik pergi suatu tempat yang terdengar bunyi pena. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tsumma urija bi hatta dhahartu li mustawa asma'u fi sarifal aqlam." Maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kemudian aku dibawa naik ke suatu tempat di mana aku mendengar suatu suara gerakan pena-pena di tempat tersebut. Terdengar bunyi pena tengah menulis. An-Nawawi mengatakan, Al-Khattabi mengatakan, perkara yang dimaksud adalah malaikat tengah menulis apa-apa yang telah diputuskan oleh Allah Subhanahu wa taala, wahyu Allah Subhanahu wa taala, dan apa-apa yang Allah Subhanahu wa taala menghapusnya dari Allahul Mahfuz, atau apa-apa yang Allah Subhanahu wa taala berkehendak terhadapnya. Peristiwa selanjutnya, peristiwa keempat, baginda menerima perintah sholat.
Fafaradallahu azza wa jalla ala ummati khamsina sholah. Faraja'tu bidzalika hatta maratu ala Musa. Faqala ma faradallahu laka ala ummatik. Qultu farada khamsina sholah. Qala farji' ila rabbik fa inna ummataka la tutiku dzalik. Maksudnya Nabi SAW bersabda, lalu Allah Subhanahu wa taala yang Maha Agung dan Maha Mulia telah mewajibkan atas umatku 50 waktu sholat. Lalu aku kembali dengan perkara demikian itu sampai aku melewati Musa alaihissalam. Lalu Musa alaihissalam bertanya, apa yang Allah Subhanahu wa taala telah wajibkan bagimu atas umatmu? Aku mengatakan, Allah Subhanahu wa taala telah mewajibkan 50 waktu sholat. Musa alaihissalam mengatakan, kembalilah kepada Rabb kamu, sungguhnya umatmu tidak mampu berbuat demikian itu. Farajani fawadha satraha. Farajatu ila Musa qultu wadha satraha. Faqala raji rabbak inna ummataka la tutiq. Lalu aku kembali kepada Allah SWT dan Allah SWT mengurangkan sebahagiannya. Lalu aku kembali kepada Musa AS, aku mengatakan Allah telah mengurangkan sebahagiannya. Lalu Musa mengatakan, kembalilah kepada Rabb kamu, sungguhnya umatmu tidak mampu. Farja'tu fawadha syatraha. Farja'tu ilaih faqala irji ila rabbik fa inna ummataka la tutiq dzalik. Lalu aku kembali dan Allah SWT telah mengurangkan sebagiannya. Lalu aku kembali kepada Musa dan Musa mengatakan, kembalilah kepada Rabb kamu, sungguhnya umatmu tidak mampu berbuat demikian itu. Farja'tuh faqala hiya khamsun wa hiya khamsuna la yubaddalu qawlu ladai. Farja'tu ila Musa faqala raji rabbak faqultu istahyaitu min rabbi. Lalu aku kembali kepada Allah dan Allah berfirman, adalah sholat itu 5 waktu dan tadinya 50 waktu. Tidaklah akan diubah firmanku di hadapanku. Lalu aku kembali kepada Musa dan Musa mengatakan, kembalilah kepada Rabb kamu. Aku mengatakan, aku malu kepada Rabbku. Peristiwa kelima sampai di Sidratul Muntaha dan masuk ke dalam Al-Jannah. Tuman tolaqa bi khatan taha bi ila Sidratul Muntaha wa ghasyha alwan la adri mahi. Thumma udkhiltul jannah fa idza fiha habayul lu'lu wa idza turabuha al-misk. Maksudnya kemudian Jibril membawaku sehingga sampai ke Sidratul Muntaha yang berbagai warna menutupinya. Aku tidak tahu apa warna tersebut. Kemudian aku dimasukkan dalam jannah yang di dalamnya ada dinding terbuat dari mutiara dan tanahnya adalah kasturi. Tuan, puan, bapak, ibu, saudara dan saudari sekalian yang dirahmati Allah, kita telah sampai di akhir tausiah atau mudzakarah pada kesempatan ini. Sebagai kesimpulan, perintah sholat yang wajib diterima langsung oleh Rasulullah dari Allah Subhanahu wa taala dari 50 kali sholat menjadi 5 kali sholat sehari semalam dan berlaku dalam malam Mi'raj. Proses pengurangan jumlah sholat dari 50 kali menjadi 5 kali adalah atas saran Nabi Musa alaihissalam dengan asas bahwa umat Rasulullah SAW tidak akan mampu melaksanakan sholat sebanyak 50 kali sehari semalam. Hatta setelah diputuskan menjadi 5 kali sehari semalam, ini masih saja ramai orang yang tidak mendirikan sholat. Na'udzubillahi min dzalik. Insyaallah kita akan sambung dalam kesempatan lain atau video selanjutnya dengan penjelasan bagian ketiga. Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa subscribe untuk mengikuti video-video selanjutnya atau yang lainnya. Dan jangan lupa pula share video ini untuk kebaikan bersama dan untuk menyebarluaskan kebenaran. Fastabiqul khairat, berlomba-lombalah berbuat kebaikan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.